Tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa lain. Coba. Ayo coba. Mukrik. Kenapa? Gua pakai golok lu sebentaran doang. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apa tuh? Alam Pintu Bintang. Bayar gantian. Hitam buat dipakai di hari Lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem. Mendingan kita jalin tali persaudaraan. Nah, ini namanya aja. Namanya aja ya. Namanya aja. Capek brek-brekan mulu. Apaan? Ntar dulu. Kenapa? Dah. Kamu gerakan kocak. Dengerin. Lu mau yang biru? Iya. Mau. Mau yang merah? Iya. Lu minta sama juragan lu. Tenang, juragan saya lagi ke kantong. Nyawer. Pahanya gatel. Bang, jatuhin biar masuk. Jangan dulu masuk. Iya, ayo. Masih mampu kalau bukan terus. Awas. Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan gua mukul. Nah, Iya. nah. Mana jadi gua. Gas, gas. Awas, Bang. Nah, lu, nah, lu. Tuh, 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 tuh. Masuk ya. Iya, yang capek gua, biarin. Yang capek gua, yang brek-brekan gua. Biarin brek-brekan. Mak jangan ketawa aja.